Helo, shwmai, sydd eich chi croeso i'r drydydd penod yng nghyfres godi gweithdu Peder Cainc. A mae yna beth yn y wyddio mawr, sef bod y gwaith tir wedi'w gwblhau. Yndi, mae'r hogiau ceidwaid Jack Codi Baw a Rholiwr Trwm wedi gorffan y gwaith. Os gofiwch chi wsos dwysa, a ddyn yn tolldi'r slapyn goncrit, wel erbyn hyn, mae'n wedi gorffan lefelu a thaclisio'r safla. Ie, fel y gwelwch, mae'n un wastadedd enfawr bellach fatha canol Sir Fôn. A mae'n fan reit eang, digon o le i barcio, throi cerbyd, digon o le i gynnal gwyl. A ie, dyma ni drai dal i'm coelio mae'r olygfa yna. Bydd gennau yn gymdir i weithgarwch Peder Cainc. Mae'n olygfa godidog. Ia, dwi'n meddwl na'i wneud fideo hirach ar YouTube i Sean am slopyn concrid a'r penderfyniadau a gwneithwyd wrth baratoi y safla a hefyd cynnwys y slopyn yr ymwneud bethau difyr i rai ynglyn a'r cynnwys y mes y bob dim i'r sawl sewi codi sied. Ond y gwaith cyntaf o'n sy'n gynnau wedi'r slopyn ydy gosod rhain o'i hamgylch blocio concrid chwe modfedd, gynnyrch concrid pen y groes, neu gynnyrch concrid pen y groes, a chan. Wff, mae'n sy'n sanw'n ddeud y ffordd yma, lle. Ia, rhai ymyn ar metro, felly yr gwaith sy'n gwneud fory am fyddai'n gosod un rhesiad ar ein holl ffordd am gylch y safla, a i diban i'w codi'r ffram bren oddi ar y ddeiar, felly. I'w stopio gwlybaniaeth, cael ei signo fewn i'r ffram a i bydru maes law. Ond ta waith ymuno me tro, dwi am orffan y fideo efo'r olygfa yma.